Witajcie kochani, witam Was świątecznie, a właściwie jeszcze przedświątecznie. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić swój własny domowy waporub. Tutaj mam takie puste pudełko po waporubie i je sobie napełnię sama. Czary-mary i będzie znowu pełne. Ja sobie osobiście nie wyobrażam przeziębienia bez waporuba, a ostatnio mi się właśnie skończył i ratowałam się sama. Domowy waporub jest o tyle fajny, że możecie sobie sami dozować, tak, ile jakich olejków chcecie dodać. Możecie sobie zrobić wersję mocniejszą, możecie sobie zrobić wersję słabszą. No i to się robi tylko 5 minut, więc praktycznie to jest żadna praca, tak? Taki domowy waporub robimy na bazie oleju kokosowego, ale możecie użyć też olej migdałowy, ewentualnie oliwę z oliwek, tylko wtedy będziecie musieli dodać więcej wosku pszczelego albo dodać jeszcze masło kakaowe albo masło shea, żeby trochę go zagęścić, tak? Ja używam olej kokosowy, to jest moja baza, 5 łyżek. Potem dodaję sobie jeszcze 2 łyżki masła shea, 2 łyżki wosku pszczelego. Ja sobie kupuję już taki w płatkach zmielony, żeby się nie męczyć. A reszta naszych składników to są już tylko olejki eteryczne. I te również możecie sobie dobierać wedle uznania. Oczywiście one muszą być dobrane według jakichś tam właściwości prozdrowotnych, tak? Żeby nasz waporub nadawał się nie tylko do smarowania, ale do inhalowania również, tak? I główną bazą jest tutaj olejek eukaliptusowy. Dodajemy 20 kropel takiego olejku eukaliptusowego. Natomiast reszta olejków jest już dowolna. Oczywiście to są takie olejki, które muszą mieć jakieś tam działanie inhalacyjne, tak? Więc ja dodaję jeszcze 5 kropel olejku z drzewa herbacianego, 5 kropel olejku lawendowego. Wspomagam się jeszcze olejkiem cynamonowym. Z tym olejkiem trochę uważajcie, bo jeśli ktoś jest uczulony, a wiele osób jest na niego uczulonych, to może zajść reakcja alergiczna. Proponuję przeprowadzić najpierw próbę. Ja już tą próbę przeprowadzałam, więc bezpiecznie sobie olejek cynamonowy dodaję, tak? Ale możecie spokojnie z niego zrezygnować. Lawendowy już pokazywałam. Ja dodaję jeszcze rozmarynowy. Bardzo fajnie wychodzi ten domowy waporub też z dodatkiem olejku z mięty pieprzowej. Możecie też dodać jeszcze olejek goździkowy, ale to nie jest obowiązkowe, tak? Ja po prostu montuję z tych olejów, które tutaj posiadam. Jeśli któregoś nie macie z tych olejów, które podaję w przepisie, to się nie przejmujcie, no po prostu nie musi być pełny skład, tak? Olej kokosowy nakładam sobie do takiego naczynia, to jest moje specjalne naczynie do rozpuszczania olejów w kąpieli wodnej, tak? Czyli nakładam olej kokosowy do tego garnuszka, garnuszek wkładam do kolejnego garnuszka z gorącą wodą i podgrzewam. I w tym naczyniu on mi się tak fajnie rozpuszcza, tak? Łączę go z woskiem pszczelym i z masłem shea. Za chwilę Wam to jeszcze pokażę, jak to wygląda w praktyce. Teraz mówię tylko tak na sucho, tak? Na sam koniec, jak już trochę to wszystko przestygnie, jak te oleje się wymieszają, dodaję olejki eteryczne. I to jest w zasadzie wszystko. Przekładam do pustego pojemniczka po waporubie i mam mój własny domowy waporub. Tym razem jeszcze Wam nie powiem, ale w najbliższej przyszłości postaram się zrobić też dla Was tutorial, jak zrobić sobie takie domowe, to się nazywa kule do kąpieli chyba, tak? Z dodatkiem waporuba, żeby jak Was bierze przeziębienie, żebyście mogli się tak poinhalować w kąpieli. Ale to by było na jeden odcinek za dużo, więc postaram się w najbliższej przyszłości to dla Was dorzucić. Dlatego najlepiej zasubskrybujcie mój kanał, wtedy nie przegapicie nowego odcinka. Ok, do dzieła. Nakładam sobie olej kokosowy. Mówiłam 5 łyżek, tak? Ale powiem Wam szczerze, ja to zawsze robię na oko i nie trzymałabym się na Waszym miejscu tak ściśle tego przepisu. Zawsze jak widzicie, że konsystencja Wam się nie podoba, możecie zawsze dodać
trochę więcej wosku pszczelego, żeby zagęścić i nic się nie dzieje, tak? Także ok. Olej kokosowy jest. Trochę masła, to jest akurat wosk pszczeli, trochę masła shea. Masło shea też tak fajnie będzie nawilżało skórę i natłuszczało. Super. Sobie ręce natłuszczę przy okazji. Dobra, i teraz jedziemy z woskiem pszczelim, tak? Wosku pszczelego mówiłam 2 łyżki. No i robię to tak na oko. 2 łyżki? Chyba nie, ale wydaje mi się, że i tak będzie dobrze. Tak, i teraz tak jak mówiłam, to wkładam do garnka z gorącą wodą. To są moje oleje. Już się połączyły. Ja je chwilę jeszcze przestudzę. Nie muszą być takie gorące. Wystarczy, że będą ledwie co? Letnie. Ale żeby nie stężały, tak? Dobra. I zaczynam dodawać olejki. Najpierw eukaliptusowy, 20 kropelek, tak jak mówiłam, tak? Siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O, już czuję. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu. Jeszcze tutaj na koniec chciałam Wam dodać, ja będę sobie powoli dodawać te olejki, tak? Teraz dodaję 5 kropel olejku z drzewa herbacianego, ale chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że gdybyście chcieli taki olejek używać dla swoich dzieci, to ja wiem, że w niektórych przepisach podaje się, że wystarczy zmniejszyć dawkę wszystkich olejków o połowę i wtedy już możecie używać taki olejek dla dzieci. Teraz dodaję lawendowy. Niemniej, mimo wszystko ja uważam, i tak jest napisane również na opakowaniu Vaporupa, że dla dzieci poniżej 6 roku życia Vaporup nie powinien być używany. I ja się z tym zgadzam. Niezależnie od tego, czy zmniejszycie tą dawkę tych olejków eterycznych, czy nie, to ciągle jeszcze są to olejki, które nie są jednak przeznaczone dla dzieci i mogą być dla nich niebezpieczne. Mogą uczulać, mogą podrażniać. Po co ryzykować? Ja bym nie ryzykowała. Oczywiście decyzja jest Wasza. Zrobicie co zechcecie, tak? Ja swoim dzieciom tego Vaporupu nie daję. Mimo że wiem, że oficjalnie w oryginalnym przepisie jest napisane, że zmniejszyć wszystkie olejki o połowę i można bezpiecznie stosować dla dzieci. Jakoś w to nie wierzę. Ok, dodaję teraz olejek rozmarynowy jeszcze na koniec. Ok. Wszystko mieszam elegancko. Mieszam. Przelewam do słoiczka po Vaporupie. I czekam aż stężeje. To wszystko, kochani. Jeśli Wam się podobało, dajcie mi lajka. Nie ukrywam, że im więcej lajków będę miała, im więcej odsłon będę miała, tym bardziej mi się po prostu będzie dla Was chciało robić nowe filmy. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, żebyście nie przegapili moich kul do kąpieli z Vaporupem. Przelewam. Chyba będę musiała jeszcze jeden pojemniczek wziąć, tyle mi wyszło. Tak to jest, jak się robi na oko. Ok, zakręcam. Potem jeszcze zrobię Wam zdjęcie, jak to wygląda, jak stężeje, ok? Kochani, minęło już 10 minut. Sprawdzamy, co mi wyszło. Idealnie. Widzicie?
ale pachnie. Tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze, jak się rozsmarowuje. Pokażę Wam jeszcze, jak się rozsmarowuje. Teraz będę całą noc pachniała. Do zobaczenia, kochani, i wesołych świąt. Nie chorujcie, żeby ten waporub nie był Wam zbyt często potrzebny. Buziaki, pa, pa!